nangmah lawng ṭhutter hlah seh. Nan pahnih in ṭhu. Puan bangin a thar ṭhan thinlung le mithlam ah kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha nuchi sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zau ni te kha nitchuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha izan mangchia le si kho ṭung lo. Kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein ka ngei a tuar mu ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi. Kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha ho zadomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzah mangchia siseh ka duh ee. Cin le thlak vialte aw Zeipei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Muatmi ṭilva zeipei maw nan lawh ee. Mui hmu ton ṭhan um kho te hnga maw. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in O hramtu ngei lo tein ka ngei a tuar mu ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu dawtlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein ka ngei a tuar mu ngeihchun. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. Ar kan zohtu, ar kan ngaitu le kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. August thla ni 29 kum thong hnih kum 20 le kum li si i tucaan tiang a kan phaktertu Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan aupi cuahmah mi atu lio ah khua a hngalmi paohpaoh nih kan thinlung kan hlinh dihnak chunchun a zanzan in kan ruahmi nazi minute rual in a tlin rual in zeidah an lawh hnga ti i kan thinlung kan hlammi hna kan ralkap hna Thantlang lak ṭhannak cing ding ca i hruang bang ai chong i cuticun ralhrang kan dohpiaktu kan ralkap hna dirkamhnak thazaang peknak le a bikin hliam a kan tuar hliam a tuar a tuarmi hna zohkhenhnak le thlopbulnak le mizaw i zohnak program kha kan tlang kan tlang au hnawh chan cem kha a van si rih ko i kut a sammi minung tampi nan um cang. Nan cung kan i lawm tuk. A kenkip ah thazaang na rak chuah kha kan theih ko le thazaang hi a kenkip in chuah kha hauh caah khan kadang kadang thazaang a chuahmi vialte nan cung kan i lawm. Varong cung minung tampi kut an samh cang. Kut a samh rih lomi vialte cu kan in phut bak hna. Zeitindah kan i zoh sawh khawh? Atu bantuk caan ah nangmah aiawh bak ah nunnak a pemi an um. Nangmah aiawh bak ah kutke a tlamtling ti lomi an um. Nang zeitindah hi hitin atu thil kan tonmi hi na na zoh sawh khawh? Tunai hla ka khan Miley Sui nih a kan sakpiakmi kha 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 nan ngaih sawsawh khawh cio maw? Kha ka ka ngaih hmasa cem ah hin kei zong ka mitthli kai hnawt cawk lo. Le atu cu ka vai nek deuh cang. I khakha kan ton taktak mi si. Biathiam hla thiam nih an thiamnak an phuah sawsawh mi si lo. Kan ton taktak mi thil kha khakha hlan mah kha a si i mah kha ni hnu kan dawi ṭhan ding kha kan miphun ram neitu, miphun neitu, khua neitu kan dihlak kan rian bak si. Pathian nih a kan khinhmi rian bak si. Mah hi rian kan ṭuan lo cun Pathian rian kan tlolh bantuk a si ding si. Cucaah cun thazaang rak chuah cio hna ti kha van sawm van cah van nawl ka van duh hna i kan live zong ka share piak khawh le thazaang pek khawh kan zuam cio lo. Tuzan ah ka hin khualian chief guest kan i neihmi kan pu Puite Pathian nih himnak damnak a pek rih i a van kan ṭhutpi khawh caah kan i lawm. Tulio cu nih hi moral support kan timi Vaurawng nih kan kan sut tung bantuk i kan ruahmi kan au hnawhchan cem pakhat a simi moral support ah hin tu an nih hi biatak tein thazaang a kan chuahpiak khotu a si. Cucun material support ti tikah atu a heh te thazaang chuahmi kha nan um kha kha kan ṭhut hnawhchan cem hi Vaurawng kan ṭhut hnawhchan cem a si. Amah cung zongah hin kan i lawm tuk ti kha biahmaiṭhi bantuk van chim hmasa ka van duh le yang yang kha kan hramthawknak thlacam ding in ka van sawm. Siseh, Dr. Bawi kai lawm. Thla kan cam hna lai. Lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa kan Pathian na hmasa bik in min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah ngandamnak na kan pek lawng si loin vau rongah tlang au khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa kan bia le kan hla nangmah nih thlo kan chuah piak hram ko te na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Tuzing caan ah kan pupui te zong ka pa a chim a rel lai dingmi vialte hi kan ram caah ṭha bik in thlo kan chuah piak law mipi thinlung zongah nangmah nih Bawipa thlo chuah piak law thar in rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah Bawipa a hmur a ka leidang hmang ko te na zaangfahnak kan in hal. Kan hram thawk in a dongh tiang na kut ṭhawng chungah chan in thihnak sang bik a kan tlanh tu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm yang yang. Pathian nih aw le zai he an thuammi hna atu dothlennak bantuk caan atu bantukin nan aw nan zai hmang in ral nan do ve. Biatak tein dothlennak ah nan i tel ve lawng siloin Pathian thlacamnak he hrimhrim zong in nan atu biatak tein thazaang nan chuahmi cungah hin kan miphunpi nih hin kan i ṭhathnempi lai, teinak thazaang kan i hman lai timi hi hika Vaurawng in ṭhumi kan nungak pawl hi chuahchan an nei. A herh bik lio caan i talent kan neihmi hman khawh hi khi a sunglawi taktak mi khi si. Kan in uang tuk hna kan miphun nih mu tuanbia tuanbia nan ti atu nan tuahmi vialte tuanbia ai ṭial ai ṭial cuahmah i rel ṭhan tu a si te lai chim ṭhan tu a si te lai ti kha kanmah kanmah si ko hmanh usih law miphun aiawh in chim caan rel caan te hi kan van tuah i kan van kan van chim ta duhmi a si. Asiahcun tu cu kan pu Bui te bia kan van ngai lai i kan ngaih kar ah khan ngai sawsawh loin a bikin hi hliamtuarmi hna caah kut a chamh rih lomi nan si ahcun samh hrimhrim u. Hi cu Pathian nih an fialmi hna bak a si. Pathian nih hong ka hmang ve seh ti a duh a duh ve a duh ve ko mi hna nan si ko si ah khan cun atu bantuk caan nan hman lo khan cun hmanh an hmang duh bal ti hna lai lo. Cucaah cun Pathian hong hmang ve seh ti a duh pah ve mi hna nan si ko khan cun tutan bantuk kut samh rih lomi nan si ahcun rak samh hrimhrim ti kha van cah mu biatang van i tanh ta ka van duh i upatnak he Pu Puite ka van sawm. Na lung um bia paoh kan chim hmasa ding in. Ole, ka lungawi. Mai sabik ah tu ni ah tu sun ah ram le miphun hrang kan Chin ram le kan Chin miphun hrang ah tiin ruahsur lakah cangvan lakah Ral a do rero laimi kan ralkap pawl upatnak thinak in ka pek. Cu vekin tuni tu tikcu ah ram le miphun hrangah tiin nan theihnak, nan thazaang, nan neihmi poisa cawl lo cat loin Vaurang zuunthil fetlang in sumpai a thawtu pawl hmuahhmuah nan par ah lungawi thu ka rel. Si, minung zau paohpaoh nih Chinmi paohpaoh nih Thlantlang yang si kan bangthlang yang si kan dinhmun ti hi kan thinlung ah za in za za i za a um theh. I a rei tuk thlang iang ruangah tu tiang kan neh lo ti tla um ding. Khuapi pakhat laknak dingah a ṭul le cu thla hnih thla thum tla an kap a ṭul. Thla hnih thla thum tla an kap a ṭul. I tu thla khat ṭha lawng a si hrih. Minung an si ve. Bawmtu an nei lo. Vanzam hlei lo bawmtu an nei lo. I Pathian nih nehnak in pek ko ding. Kan tuah dingmi cu sumpai le kan neimi si loin lawng si loin Pathian nehnak nehnak himnak kan ralkap pawl tu hnu ah hliam le ramhrang ah nunnak pek um nawn lo tein nehnak Pathian nehnak kan dil pei u. Cun khuapi an kap pawl kan ruat sal le thlakhat lawng si hrih, thlakhat ṭha lawng si hrih. Bamaw, mumau, thla hnih lai an kap, thla thumnak lam ah lawng an ngah. Cu vekin inn ah Dimosu lam tla siseh hmun dangdang thla a thla a thla in kap ṭulmi tampi a um. Cunaah Siammiau sisingi thawn a bang awk lomi thil pakhat a um. Siammiau sisingi ah khuapi pawl an laknak dingah hi drone thongkhat drone thongkhat an hmang. Drone a thiammi Drone thawn drone a thiammi NUG tang i ṭuan mi thiam cathiammi thawngli nih drone thawngkhat ralkap thawng hrai sin thawng 20 hrawng nih khuapi pakhat kha an hual ṭheo. I drone thawngkhat nih an ti tikah kha yang jamar hmanh nih a kham thei lo. Khami tikah kha olsam tuktuk in khua an lakmi kha thawn kha va ta ṭhim ding a si lo. Kannih cu kan nei tawk drone kan nei tawk thazaang in kan do tikah kha a rei deuh ding. KIA nih Bamaw Mumau thla hnih leng a kap i khualeng i ummi Tayin kha tu a lak thei ve lawng Shinling i tla an tuah thei hre si lo. Khuapi pakhat laknak ding ah kha khavek i a caan kan hmangmi kha a dan si ko. Cun Thlantlang cu kan zum cia, kan ruat cia vekin a har ngaingai. Har tak a si. A har ngaingai. Ya ruangah hi tluk in a har. Thantlang le Hakha naite peng 24 28 hrawng lawng. Cun Hakha in Lennechi Takansa Lennechi nih a bawm thei cun Thantlang kan lak ngah hnu hnu cu Hakha Falam Tedim Tedim hman cu kap hman ṭul lo dingah kei cu ka ruat. Tiah ti le Tonzang kan lak zo. Thantlang, Hakha, Falam ti veng lang le cu Tedim cu amah lawng in a kham thei lo. A kham thei lo. I khami tikah kha Myaopaing Chinpi kan Chinland saklam ah Kawl ralkap nih ni ah an nei nawn lo ding a pi dain le hluatnak ding a si thlang. A si thlang ruangah mi kung yan kung kan ti pei cu an thei tawk in thazaang an chuah i an kham ve mi si. Thantlang rak zo, Thantlang kan lak ding Pathian thawng in Pathian bawmhnak in kan lak ding. Kan lak ding Hakha ia ti man in rei a tong khan lo ding. Rei a tong khan thei lo. I Thantlang kha an dika in a vek ah a cang i theitawk an khammi a si ti kha kan theithiam a ṭul i mipi kan hmanhmawh thei lo. Nain nan neimi thilri iangkim theitawk in ra suah u, nan thiamnak ra suah u. Nan thiamnak ra suah u. Bei kan beidong lo, Thantlang hi kan lak hlan lo, kan ngah hlan lo, kan kap ding. Tu a tla, a kul in kan kul bet ringring ko. Tu ni hnih khat ralkap an bang tuk ruangah kan cawl hri men. Kan nor vivo ko ding. Khami sungah kan pin si nor vivo ko. Cun khoina hmanh in khoina hmanh in bawmtu ding a ra thei lo. A ra ding theimi cu Tonzang vekin helicopter in mai mai kan kan a ti khan in minung an ra thlak bet le an ra thlak bet thei. Cu lawng si ko. Cu lo cu khoi hmanh in an bawm thei lo. I minung an si ve, an tlin lo. Pathian bawmnak in kan neh ding. Cun nifatin hliam hmapu pawl hrangah nan theitawk nan kut rak nan theitawk in rak ṭang ve u, rak thaw ve u. Vaurawng tla siseh, Chinlung media tla siseh, thil dangdang ka zoh tikah nifatin te poisa a thawtu hi minung a kel le a kel lawnglawng. Kan Chinmi ramdang ah tampi kan um, kan Chin mipi tampi kan um. Ramsung ramleng a theitawk in nan chuah ding i theitawk nan rak ṭang ding in hi nai sin ka lo sawm hai si. Thantlang thawn pat te tin cu beidong hlah kan lak ding. A dotu hmanh kan beidong hrih lo pi. Thantlang hi kirtak ding in kan do nawn kan do lo pi. A zaten kan lak ding in kan do mi si. Curuangah mipi thinphang hlah u, kan lak hlan lo theitawp kan suah ding. Minung an si ve ko. Tlin lo tawk an nei ding. Tunai ah vanzam in thilri diplei sari an thlak vanzam in a zaten an thlak ṭhai lo a la tlak sunsun cu an ngak sunsun cu um ve ding. Khami ah ziandong le energy kiration kan timi e suan amin yi kha chau an ti kha pawl kha minung nih reipi rawl ah ei thei dan si lo ti in ding um lo le minung pum ana kha vek pawl tla kha tiang tiang si an pe ko thei ding pe ko thei lo caan a um ko ding kan ne ding Pathian nih nenak in pek ko ding thlacamnak in tla in bawm ding in ka lo sawm duh hai ka lungawi. Sorry, ka bia ko an thei lo le kan i lawm tuk puite. Si atu lio kan dothlennak ah thazaang tampi mipi atu ah Vaurawng zong hi nangmah na van ṭhut ah hin view tam deuh hi kan view tam ngai kan nei kho. A ruang cu mipi nih na bia hi ngaih in duh. Mah belte kam khat lei ah phundang deuh rak ngaimi zong kan um ve. Le kha cu si dothlennak cu a phung si ko. Dothlennak cu dothlennak cu pei si fam cu i lungkhat lungrual cu kan duh asinain nikhat khat kan lung he ai rual te ko lai. Pathian a zummi kan si. Pathian a bia Pathian pakhat a biami kan si. Pathian a zum lomi vialte hi cu lungrual hi ke ka hnabei sei awk hi a har ngaingai. Le Pathian a zummi cu Pathian ah kan kan Pathian ai khah ko caah khan kan zumh taktak ko si ai rual te ko lai Pathian min tein ti khi kei cu ka zumh ko ka tha chia lo si si cun zeihlan cam ah update ding kan neihmi te um ahcun van tuah ta usih law i update biapi tukmi kan ralkap hna hliam an tuar ning hi a fak pak atu an a fak taktak i zeiti ti awk ṭhalo dirhmun khi kan phan ti kha khi kan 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 theih cuahmah. Cucaah cun mipi hi a um sawsawh ding bak kan si lo le cucaah cun update kan neihmi um paohpaoh van pe ta usih law yang yang nan e van chim dan kan van sawm hmasa. Ela, Dr. Boy kai lawm. Uh, update ding nan van kan pek peng ca khan kan i lawm le van ṭang rih ko hna si timi kha van sawm chi kan duh hna. Salen khuami Lian Hrem sinin dollar 50 cucun uh, kan i bochan taktak mi tlangrual lei in kan ṭapa uh, Mangvel Ceu sinin dollar 100 mah vial kha se lunglawmhnak zapei van beng hna usih mah vial khan zing van van pauh. Biakku. Hei keimah seh biakku ka van chat e. Van song ko. Biakku te ko. Puvan van song ko. Puvan nangmah nih van song hmasa ko. Puvan van ko a song stem a tlamtling deuh lo. Eh. Oh makha ca khan ka van chanh lak ti bia. Siseh law Pi Thlavang Remrem nu hliamtuar ca dollar 50 Cun Pu Van Hram Bik le a chungkhar Brisbane in si hliamtuarmi caah dollar 100 cucu atu tiang update ka tuah khawhmi si. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Kutbengnak he van lawm ta usih. Hoi, van pe ve ko na ning. Ceu Huat Kham sinin dollar 100, Khampat khuami Daniel Farm Chun sinin dollar 50, Tawngci Tlangpi khua in Bawi Thiang Bawi Hrin sinin dollar 50. Mah vial kha kei nih ka van nei khawh tuk si. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bank na langhter ṭhan hna usih. Kan i lawm. Kan i lawm tuk si. Tuzan nih a van thawhmi hna hi ai nolhmi ai nolhmi kha nan tam deuh in ka thei atu tan ah hin kan tlang nak ah hin a van i nolhmi zong kan um cang le cheukhat kha nan min tam minung tampi cu a kan zohmi lakah hin mui a kut a kut mui a lang rih lomi zong kan tampi le kan i so kan i zoh sawh khawh ko maw timi biahalnak nih khan mangkhawng nenh in an nenh ko hna ti tu kha cu rak ka thei lo mu mangkhawng nenh bak an nenh hna le a kha phawh nan duh ah khan cun zeimal kut van samh cio hi kan pasal ṭha hna hi tuk hi tuk in an tem an tuar i hruang bang an i chong kam lo chuncha bang an dir hruang bang an i chong i cu bu cun atu ah dothlennak a si caah ral dohnak a si caah khan nung tampi tu ah kutke tlamtling ti lo dirhmun hna an phan cuahmah hna i poi taktak ti ti cu chim awk um ti lo. Thazaang chuah khawh bawmhchantu rak zuam hna usih. Kan pi Sui Thai ni zong van tang lengmang mi si i dollar 100 Thantlang kan ralkap hriamtuan hna ca ti van thawhmi van kan update duh ve. Kut van bengh piak ta hna usih. A van thawh lengmang mi si ni zong a cung kan lawm tuk. Kha si ahcun Pu Mawi kha nan law Pu Thawng nangmah caan ka van pek ta la. Na lung um bia siseh, pui pui te siseh, biahalnak zong siseh, man kan neih piak ding in ka van sawm. Tutan rawng khat na van chim khawh khan biak ku ka hlasa ding in ka ready te lo mu pu pui te tu biahalnak a leh khawh khin. Pu Thawng. Keimah maw na bang ko? Hoi. Si. Ah, kai lawm. Pu Mawi na ti rua ka ti le zeitin me kan ha hnga cu kan tar chin lengmang ko rua ma hi hi. Yang yang le biak ku. Rak ka zoh to ka tar tuk maw? Ana tha ti rua lo eh. Pu Van ka lawh tung la ma ti hin cun. Se se ka lawm ka lawm Pu Mawi na van auh rua tiah ka ruah bak ko si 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 se si. Ah, Thantlang lam cu kan lak lo cu ngah bak lo lak bak hau ko. Kan ralkap le zong an ba mipi zong kan ba sihmanhsehlaw kan lak hlan lo kan ṭhuat hna hau ko. Lak hlan lo bak kan mipi zong hi nak fak deuh in kan ṭang kho hna lai. Kan ralkap zong an tha chia lo. Hika Vaurawng lei hi zong a dangdang zong nan rak na pehtlai cio ko hna le kan lak kho hlan lo bak kan ṭhuat lai ti si ko. Pupui te van men te pupui te biahalnak ka van tuah ṭhan ti la le kan ralkap le hna tu hi a re an re zong thei ngai taktak ti lo si si ahcun kannih hika hin cheukhat cu mah duh po hin rak au si ve le zeiruang dah an lak khawh bal lo Thantlang hna hei ti bantuk cun nehsawh nawn a kan timi zong an um. Ral hi atu bal mi lawng nih hngalh si. Atu bal lomi nih hin ral kong hi hngalh si lo. Cucaah cun vei ah ral atu lio ciammam mi hna kannih ral tu lomi hna nih hin a lang hin live hna thla riangmang i ningcang lo i aumi pawl hna khi khi pawl khi vei he kan na lo cu khi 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 thil theih ṭung lo i au thor aumi kan si cu khi pawl khi a theimi nih cun kha khan an au lo. Le kannih tu hi cu si khawh chungin kan ti khawhnak lam zawn cio tu hin ramleng ummi cu a bik cun phaisa kan thawh kha kannih kan ral doh ṭhawn bik cu si ko. Cu cu kan dir kannih lei nih kan ti khawh tawk cem cu si. Cun phaisa tampi tun tho hna usih law hliamtuarmi an si zongah an zenkuan si zongah an herh chambaumi paoh tu kha tiah pekchanh khawh tu kha zuam peng hna usih ti tu kha kei nih tlawmte ka van peh so duh mi si i Pu Puite naa men cang maw? Biak van hal ta la na van men ahcun. Mantlang mantlang Victoria thil kuat ding pawl in ra sut i. Eh. Thlan. Vei ah ah Thantlang cu kei hi vei an dirhmun khi 100% cu ka thei lo nain ka tuak ton khawh ngai hna. Hiti a lang in ka hei suai piak hna tikah a te khan bak hi cu teh cu ṭhuat cu an har bak. A bik in kha concrete tang rumro an i chirhchan tik cun fawi cu fawi bak lo. Le hihi nangmah tung ta chiat kan hal la mu. Nangmah na experience tung ta chiat kan hal lai. Hihi Thantlang van focus in van hal ta ka van duhmi cu khoi thlakhat kan rau cang ti a dangdang kan van khi Halkha lei in kan nan van kan nawr pi i thlakhat kan rau cang i Hihi nangmah tungtat chiat te kha van ka ruah van kan ruah tuah ti ka duhmi cu hi pin ah hin zeitluk fangthla na chang kho hnga tiah na ruah kan ralkap cu chat dah zingzan cun chat nan kah lengmang ko hna i sau an chang kho hnga maw annih hi cozah pi cu si ve hna kaw ngai te ti ko lo cun vanlawng zong an nei herhmi thilri paoh cu an nei dih tikah khan an ei ding kong zong na tuaktan an zenkuan zong tuaktan a zeizong zeizong te hei zoh chih khin ti sau kan rau ko rih la tiah na ruat maw silole zeitin thlen na hmuh ning an dir hmun tete zong kha na duh si ahcun van peh soh pah ko law nangmah experience nangmah tuih cung he peh ton khan ka van halmi si. Ale. Hina a caan tu sawn tu cu rel har ka ti. I a dan ah cu a si ṭheo dan ah cu hivek in a ti khan in an ṭang le an tlun lam ni hi a ti khan bakin tu hlan hmuahhmuah cu bawm dingin bawm dingin an feh ṭheo. Bawm dingin an ra nor ṭheo. Phauh suak tum in silole phauh ṭhuat dingin silole hman kha inn aa phi dingin kha an ra bawm ṭheo. Thlantlang vek cu a um dan cu kan theithiam ding ah sitku an ra lut thei le tla kha an tlun lam nih kha an tlun lam nih kha anmah ke ṭhuk lak suak dingin a si lo ding. Inn aa phih ding thotho ding a si ruangah Hakha in tla kha inn ṭaih aa ṭaih ngaingai in sitku kha an ra fialmi pawl kha ṭau an cin an ra ding. I a karlak ah an rak kap le cu an kir sal ding kha ti ringring si tikah rei cu ṭongkhan thei dingah ka ruat lo. Cun tu hlan dinhmun vek siseh inn ah a thawng a thawng in khami rak bawm ding in an ra suak ding suak ding an um lo tu hman kha i tarin kan ngah i kan pinsin rero mi cu Tamu kiang Chin Zin ihsin ralkap 40 helicopter in an va lak i Thlantlang ah sitku thlak ding ah ti si. Tonzang ah tla kha kan tong kha voi hnih bak helicopter in a ti khan rori in sitku an ra thlak an ra thlak mi pawl tla kha cangvai thei lo in khami tluk ding in kha Thlantlang ah khan ni ah kan lak ve nga in ka thei. A rak thlak mi tla i kom aw thei lo ding tiang in cu le a rak thlakmi paohpaoh rak that ṭhe thei ding in cu ni ah kan la nga ko in ka thei i ka thin a phang lem lo i i keimah experience te pakhat ka rel ding i yang lo lai ah 1990 le 91 1991 November ni 18 ihsin 2022 February tiang in kan rak kap dami point chau chau khun khun point hni hni chau chau kan rak kap dami kha ka thinlung ah a ra lang ringring theo i tu tum Thlantlang ah cu khana tla kha point chau chau khun khun kha kan kam ni ah kan lak ci i point hni hni chau chau kha kan lak thei nawn lo. Kan kul bet i a phunphun in cuna tla tampi nih kan kul i tu vek rorin lei sungah khan ṭat an tuah nak mi na phawh pa jau kiang si. Lei sungah khan ṭat an tuah i thlatang khuasik lakah sun zan kan kap ringring kan neh thei lo. Point chau chau khun khun ta point chau chau khun khun ta a tlan chuak nga mi tla kha point hnih hnih cheu cheu ah an va pong the i ka ruat sal tikah khan ah kha ṭhuat paoh pakhat hmanh kan pek lo. Rawl nei lo, rawl ei lo bakin kha thla hnih leng an ṭang thei. An ṭang thei nasa a phun phun in kan iang lo. A phun phun in ah loudspeaker in loudspeaker in lennechia ding in kan au ṭaya kan haw nga cuang lo. A nga cuang lo. Cun a caan le ah za ang faten in kap hlah u. Kan ni tla kan lo kap lo ding. Tiin ni hnih ni thum chung a sitmi pin sungah kha six fire tla kan tuah. Loudspeaker in kan yang lai hla tla kan suahsak cumi hla an tian rak request kan suahsak a phunphun in khatin kan ti khat na kha kan pu le nih kha thluak a phunphun an vor i Jesuh set mi tat pei in kha Jesuh set in a hla thei bik yang tluk tiang a kap thei ti kha lai sinah an test i khamin kha diesel diesel kha an kap a thleng thei tawk kha an hmin sin i an kap i mi cin kan kap tikah sakhan chung kang loin sakhan pap pap lei kawa flag khami ci kuai miak kuai kha kang fai the la la phone ah kan khuaruahhar an nei hin an nei thei lo yang tin kan ti ti le hmun li i sin kha Catuai myong lai kan lai karuk cin zikzek in zet ti zet pungsan in kan lai vivo i khatin hmun li sin khatin kan naih kan naih kan naih i ne tabik ah sakhan kan ting nga thei. Khata kha a caan ah cu ka ruat pha rero tu fur a si. Fur a si tikah kha lei kha a hak ngaingai lo. Ṭhal vekin kha lei a hak ngaingai ding ka zum lo. Zikzek in khati lai vivo i kat thei ding ah cu ka ruat ko kei. Cun kan drone bom phiah apin kan ti pei cu. Mi lawng bung a phunphun. Cun kan drone hi drone a drone bom hi a hnak i tum a hnak i a sang i sin thlak theimi le yang yang maw drone nih hi thi yo hmu cu tluk in a nei ding ka zum nawn lo. An khan sit an tuah dan kan nau le nih an rel dan le hmapui rak tlungmi pawl rel dan ah khan sit kha concrete ṭaṭhat thing ṭaṭhat khami hnu ah kha thing kha Thlantlang khua a rammi sung i thing kha ṭha tuk tukin lak ding tampi um khami pawl kha thon ṭaṭhat cumi sungah kha bilatmi dip a khemi a khalmi pawl kha ṭaṭhat Drone in kan thlangmi Le yang lo hi ṭhi yo hmuh cu tluk in a um lo a bang ka ti. Khakha yang tein maw mithiam nih ruat sal ṭulmi tete um ding. Thuṭhimnak ah suicide drone kan ti pawl a sung i zamlut thei dingmi pawl ti vek a sung i suicide drone kha vek pawl te in te iang a bang ding ti pawl tiang in kha ruahnak cu tam tak ka nei ve ko. Cun yang si le tla mitu ka relmi patangkong operation kan ti point cheu cheu khun khun point hnin hnin cheu cheu kan kap thawn tla tu cu i ka va ta ṭhim ṭheu kha na lai ah cu sitku kha amak amak in an ra. Sitku khamtu um khami nortu kan um sun zan yang tluk tiang in a ṭhi khai cia sung tam ti le cun ni min ngia piau kan ti oro ri ko khana lai ah Taipuai a the i ṭakhuai pakhat ah mi a himdam mi 20 hluan li 20 hluan nga um cu van ṭha zet an si mai. Khat tluk in tla a ṭhi khai rak tam dah. Lak tla kan lak teng teng ko. Kan ni ah cu tu cu ni pingya sang thlang thiamnak a sang thlang thiamnak a sang thlang ruangah a phunphun kan mithiam mino pawl nih an ra ruat ko ding. An ra ruat ko ding. I cun Chinmi pinah ani katin kan pu CS a um. Cun Victoria in kan defense secretary kan kakoi wanji nih a chi chiat ko tikah ka thin cu a phang re lo. Cun kan rak zum cia vekin Thlantlang ah kha zum cia vekin Thlantlang ah kha ol tein cu Thlantlang kha kan lak thei lo ding. A thu taphinh ka rel tel duhmi cu nitin kap reronak kan kap reronak hmun kum thum chung kan rak kap rero si tikah kan nih tla si sela in rak kap i khana kan cang sualnak le kan ane chat kan rem o vivo kan rem o vivo tikah tu ah cu that tuk in khan sit khan sit le khan tat an tuah thei ah ka ruat. Nan seikdat yi ya aya thinlung ah kan neh cia tuk ruangah a tik cu caan Pathian nih nehnak caan in pek ko ding. Mipi tu nih Pathian nehnak nehnak ding lawng si loin liam le hmapu um nawn lo ding in tla thla in cam sak u. Eh, kan nih tla hmapu lei kua bak kan um. Tua Aizawl ah paruk an um hrih. Hi na tikir sizung ah pakhat kan lak thei hrih lo. Sizung nih phurvak an siang hrih lo. Khami bak kan um ko. Kha tikah Pathian hnenah thlacamnak tun in bawm u. Nifatin te sizung i ummi mapu pawl hrangah nan thei tawk in ra suah sak u ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi. Se se na lawm tuk na lawm tuk. Hello Dr. Boy ma vial kha van suri selaw her si le kan pe than ti la lo. Hello. Kan i lawm. Si update ding ka hin Ral Thio Lian sinin hliamtuar mi hna ca dollar 50 Tin Nawn sinin dollar 50 na man thawhmi kan rak hmuh kan i lawm. Kunpeknak le lawmhnak van langhter ta hna usih. Kha um rih u ka tuah ve ta la. A mak tuk le Dr. Boy ngaleng maw um, a sunglawi deuh ngavang. Ngavang. Ngavang, okay. Tuzing cu ngavang kan tlaih. Hliamtuarmi caah Haley Sui nih dollar 1000 bak a van thawh le lunglawmnak a au in au kan ti deng hna hi. Zapei beng u. Kan i lawm tuk Bawipa nih a rian ṭuan ko holnak a thluachuah pe chin lengmang ko seh. Kan i lawm kan i lawm. Hete bak in hau hete bak in hau he. Kan i lawm kan i lawm. Haley Sui hi si thazaang a chuah taktak mi a si a min hi varawng ngai min hin cun si varawng a ngai min hin cun kan miphun kan ram caah zatlang huap in khi thazaang a chuah mi cu kan i thei pah dih cang. Hi hna hi hi cu kan miphun nih hin tuanbia a ṭial chih hna lai, tuanbia a thil chih hna lai ti hi hopoh nih kan theih cio mi khi si. Kan i lawm taktak. Si hliamtuarmi hna an dirhmun hi kan chim pah lengmang le an chimmi cu nan hmu hna lo le si chim nih a zat niamam lo ti kan chimmi hi cu kan chim khawhmi hi cu cheuhra chungah cheukhat hmanh a tling lo. Hmu hna u nan mah pumpak in hmu hna u sila nan khi thazaang khi nan zoh sawh kho bal hna lai lo. Zoh sawh khawh lo lawng si lo khin nan mitthli a tla lai i nan khi nan nan mang tiang nan mang phanh lai i nan celh bak lai lo ti khi an kan chimh ning khi si. Cu tluk cun atu ah hin kan ralkap hna kan pasal ṭha hna an tuar. Nihin bantuk ah Khuang bang ai chong i kam lo chuncha bang miphun le ram caah a fit taktak mi hika lei ah a kasa gym i a kal lengmang mi nak khin an fit deuh. Hika lei cu kan pasal ṭha hna hi gym an kal lengmang an bala hi an an i zoh hna le an ṭha ngai ve ko e. An i an uang ngai ni cu anmah pumpak ca zohdawhnak men ah khan an bala kha ṭha cu. Atu i kan pasal ṭha hna hi cu an tuahsernak bak kha an bala a si. Cu tluk bak cu miphun ram ca hin an i pe. Asinain tuzan zan khua kan dei lai maw ti an i fiang lo. Cucun nihin chun chun i tak kan tla lai maw ti ai fiang lo dirhmun khin an um i cu bu ahcun an i fian lo bantukin an nunnak zong a liam taktak i atu a thlan thar tete Victoria camp ah an celh bak lomi cu thlan thar tete lawngte kum no tete lawngte an hmuh tikah hin a va tlungmi nih hin a celh bak an celh lo cucu khi an an i ṭah pi colh an hmuh le cangka in an ṭah colh mi cu cu bak cu si pasal patling pipi zong an celh bak lo cucun hliam tuarmi hna kut a nei ti lomi ke a nei ti lomi kum no tete duh tawk i a per a choi khoika poah a kal kho dingmi kum no tete kal kho ti lo khua hmu ti lo cual kho ti lo ummi tan an tampi rawl hna tuh chom an hau cuticun bia hna i mi bia hna ngaih piak chom an hau le khua hna an hmu ti lo hruai chom an hau cucaah cun hi hliam tuarmi hna caah hin minung tampi nih kut nan samh cang ai nolh lenmi voi tam ial ai nolh mi kan um cang asinain a tho rih lomi cu kan um ve ṭhiamṭhiam A bik in comment hna hi comment hi a si khawh chung cun comment chia hi cu ṭial hlah usih ti kan duh nain cutin ruang cu i khap bak kan ṭha lo le volhpamh bantuk bia hna hi cu comment ah khan rak ṭial kan rak kan ṭial piak hram hlah u law kan duh volhpamh pawl cu ahote lei in si ah khakha volhpamh a ṭha lo hrimhrim mi si kan Bible chung hrimhrim ai ṭial mi si caah khan Pathian ṭih bu tein thlacam bu te he ral a do mi kan si caah hin i volhnak i pamhnak biachia kha hi cu hmang hram hna hlah usih law minung cu kan ruah kan hmuh ning ai khat lo kan ruah ning ai khat lo hi cu a phung si asinain a tlangpi in ralhrang kan doh chung paohpaoh hi cu khi kan i khahnak ka um ko caah khan zeimawzat cu kan ralhrang kan doh taktak ko si ahcun kei cu keimah pumpak hna kan lung ai rual ko tin ka hei ruah ko i cucaah cun comment chia hi cu rak kan ṭial piak tuk hram hlah u law ti kha kan in hna kha bantuk kan ṭialmi nih khan biangaihnak thazaang zong hi a kan zorter bia hna in ngai kho ti lo cheukhat cu cucaah cun kha rak ral ding deuh hna zong kan chim ka van duh le ka hin par dim Kentucky ummi si i nai hrawnghrang biatak tein thazaang chuah pengmi na si tu kha dollar 50 na van thawhmi kha rak lut ṭhan mei voi tam il nai nolh cang rua ka ti tu hi kan lawm kut van beng piak ta rih hna usih. Si a tho rih lomi hna kan ralkap hna zohnak caah kut a cham rih lomi hna zeitin dah nan um sawh khawh nan mang hna chia lo maw ti kha kei cu biahalnak kan ruah duh hna nan mang hna chia lo maw mang hna nan manh lo maw ti kha kan kan hal duh hna. Siahcun Pu Van, damah caan man piak ta la. Eh, update pakhat ka van i chap. Hrang Lian Cung, Hlichal, Thau, Adelaide khuasa, hliamtuar ca dollar 50 a van i chap, a van i not. Kan i lawm tuk kha kutbengnak he. Pupui te ah kha a van um kho maw aw van pakhat te van in hal ka duh le. Siseh biahalnak nan tuah hlan ah biaku hlasa hlasak ka van sawm ta la cu ko cun biahalnak kan tuah te la. Eh eh. Kha biaku hla van sa hmasa deh. Van ei ko van ei ko. Nga nga ko nga ko sun nga ko. Biaku hla sa ta seh rih in. Hello, hla ka vun sa ta la le ma di kan biam van in hal te la. Pui te rak ei chung ko lo. Siseh law, atui ka van sak dingmi hla hi kan ram caah na lungsi herh lo maw timi hla sel a phuahtu hi Phun Ceu a si. kan semnak lai lungrawn ah dawtnak le remnak leng cang seh. A chung ummi leng le val hna lungkhat in dir cang u sih. Kan ram caah na ṭuan ve lai lo maw? Leng le val hna lungkhat in dir hna u sih. Kan ram nih nangmah theng an herh cang. Na ṭuan lo le hodah kan ram ca ṭuan lai? Kan ram caah na lung sia herh lo maw? Maw ṭhangthar leng le val rual hna, kan ram zoh ah thinlung fak lo maw? Na ṭhutnak le na umnak ah kam lo chuncha bang dir in kan ram caah na lung sia herh lo maw? Leng le val hna lungkhat in dir hna u sih. Kan ram nih nangmah theng an herh cang. Na ṭuan lo le hodah kan ram ca ṭuan lai? Kan ram caah na lung sia herh lo maw? Kan ram le kan miphun caah na fimnak le na thazaang hmang ve cang. Kan ram ah hin dawtnak daihnak remnak leng zungzal cang seh. Kan ram ah hin bawi bik leng ko cang seh. Leng le val hna lungkhat in dir hna u sih. Kan ram nih nangmah theng an herh cang. Na ṭuan lo le hodah kan ram ca ṭuan lai? Kan ram caah na lung sia herh lo maw? Leng le val hna lungkhat in dir hna u sih. Kan ram nih nangmah theng an herh cang. Na ṭuan lo le hodah kan ram ca ṭuan lai? Kan ram caah na lung sia herh lo maw? Ka lawm. Kan i lawm taktak. Biakku hi hla hla phun kip na thiam le tulio kan dothlennak caah cun hi bantuk mi thinlung a van khoih a van khoih bak mi hla na van sak tawn ah hin mi thinlung a van hlau deuh le ka hin update ding zong ka van nei hla na sak chungah khan far ca sinin hliam tuar mi ca dollar 100. Cucun Darpeng, Darpeng hi a van i nolh lengmang cang le ani ai nolh zongah khin uak nawn uak nawn a van nolh pengmi si. Hram thok tein kan i lawm taktak dollar 200 a van thawh ṭhan. Cun Bawi Uk ka min pui si. Ni lungler cu rua ka ti. Amin ka ka van le ani dong dollar 50 van thawh lengmang mi cu kan i chinchiah ngai cang hna. A van i nolh lengmang mi cu. Cucun Fungceu min khan a rak lutmi kha dollar 500 si i khakha a van thawhtu kha a rak lut ko, nan thawhmi a rak lut ko. Thawng Tin Hmung dollar 200, Hoi Hlei Sung dollar 200, Pi Ca Ca Hnem ti dah ka ti, Ca Hmen ti nan ṭial i ca hnem a si lai dah ka ti. Khuahrang ṭarfar rual kan si an ti. Nan thawhmi a rak lut ko. Dollar 500 nan thawhmi kan i lawm taktak a lut ko. Kut beng hna usih mu kan i lawm taktak. Ha si. Kan i lawm. Kha Pu Van. Khatte ka van vet ve ta. Yeah, sorry, update ma cun update van tuah ta ko sih. Vei Par Transport LLC timi min in khan a rak lut le a min kha van i ṭial lo ca khan Par Transport LLC min in a rak lut le dollar 250 hliamtuarmi caah tiah a rak thawhmi kha kan hmuh le na cungah kan i lawm tuk kan lunglawmnak zapei bek na langhter hna usih. Kan i lawm te kha si. Hotu vialte nan cung kan i lawm tuk hringhran ee kan i lawm tuk. Siselaw puite vei ah biahal ka van in duhmi cu zahan zong ah khan midang kha ka hal hna i kan thinlung ah hin a um cio i Thantlang i ralhrang pawl helicopter in thil a thlakmi hna ah Gemma kha ai tel la ti kha zumh kha si. I a pawngkam ah hin le kan um fawn ko nain zeitindah anmah kut bak ah hin zeitindah an phakter khawh hnga? Hihi kan ralkap nih hin an hmu hnga lo maw timi kha thinlung ah hin a um ngai i nangmah i na hmuh ning te van kan ruah law cu ma cu he pehtlai in theih a herhmi kha a dang zong van kan pehpiak chih law ti kha ka van in sawm. Oh. Helicopter in si loin Y8 Y8 maw Thaupu vanzam in a thlakmi si. Khavek ding kha anmah litan ni hi an li chin ve nasa. Zan ah an thlak le an thil thlak duhmi maw an thil thlak duhmi kha khami thawn i a li ching a rinnak bangawngmi te ik pawl kha a poimawnak ah thlak an tum le te ik pawl kha a li ching a ritnak bangawngmi te ik kha an duhnak an zamnak cin pi thawng 20 hrawng in maw target ah location an tuah i target ah ritnak bangawngmi kha a san in an thlak theu zan ah si le an thlakmi kha a thuai i ta nih an rak hmunak ding in kha mi sung zan i mei sa a ceumi hiti a ceu rero hmiktuk hmiktuk in a ceumi mi sung tivek an bun i an thlak sak Khatin kha an le chen i an thlak duhnak target an tuahmi location ah kha an thlak. Na khatin kha an le chin ve nasa anmah litat pawl nih hi maw. I le chin ve nasa tikah kha thuk hlei sarih an thlak i a zaten a sung a tlak ve lo. Cun an rak kap ruangah parachute tive khan rak kap sia ti tutum an thlakmi ah kha anmah nih an nga le thuk hlei sarih ah thuk nga hrawng an ngah ding ka zum. Cu lo cu kanmah lam ni tlang ah um cun lithi parachute kha an kap siat ruangah hi ti tlak ci i siat dingmi pawl tla um i lithi in an thlak lo i a caan i a yi paw ngaingai cu helicopter in an thlakmi cu Ziandong thingkuang khat ah hi i MMU sile cu thingkuang khat ah i thong khat tla um cun G3 mu sile zariat tivek tla um ve. Khami ah kha kanmah tla kan ngahmi um ko si ri an ra thlakmi pawl kha khami ah kha thingkuang khat ah kha a ṭhami hi a vanṭhan le 200 hrawng a um 90 120 hrawng kha hmantlak um a per the a man the i lithi in an thlakmi pawl cu khatin kha an li chin nasa ve litan nih lichong anmah i Kawl ralkap litan nih hi an licin ve nasa i target ah kuat ti thla nga ding in kha an licin nasa tu nu cu a liching a ritnak a bangmi maw a ritnak a bangmi channel te ik kha khami kha a san in an thlak ve an thlak i kuat ti an thlak nga thei ti vek ah kha location an nei cia target an nei cia mi khami GPS point vek raurin kha an va thlak ve theo cu ruangah an hnen ah hi a thleng ve thei yang tlukin kulbel le hman kha i an lam ah tlak tawk kan lam ah tlak tawk ti kha a um ringring theo ko cun khami lam si loin thil dang ka hei pe ding i thil dang ka hei pe ding i tu ah mapu tampi kan um a dam pawl kha pu ka dam thlang thlantlang ka cin an lo in fetir sa law thlantlang ah ka thisen a luang in fetir sa law Ti thotho si kan nih cu. I pakhat tu Aizawl in tu sun tu zing a rak thleng kha pa tla cu ka cin a thei lo ka feh sal ding. Ya ti le kan kap thok i ziandong kuan za hman ka kap man lo pi magazine khat ka kap ah let thau in kam ngai i daya ka nga ci ka lungawi thei lo ka feh sal ding ti um. Tu sizung um lai tla kan dam le Thantlang in kuat sa law. Tu i rak tlung cia pawl tla a um ciami kan ralkap tla iang tikah Thantlang kan fe sal ding. Thantlang ah kan rualpi pawl iang tin kan va iang tikah sikpu in thla ding ti lawnglawng si ko. Zohman ralkap kan beidong lo. Nan pakhat belte ka rel duhmi cu Tawlai rak rei vivo thlang. Kan khua kan ram cio ah Kawl ralhrang Kawl ralhrang a um lo vivo thlang. A mal vivo thlang tikah ralkap hrekkhat an si cio. Ralkap hrekkhat hi raldo an ngam nawn lo tampi an um. Hrekkhat nih kan ne hlan lo kan do ding ti lai ah hrekkhat cu raldo ngam nawn lo in i raldo suak hi an ngam nawn lem lo ṭheo e. Hrekkhat mi malte kan ti pei cu. I raldo suak ding a ti ti thlang tla siseh pei nawn lo tla siseh an um kan ṭawhlan i a the hrih lo pi. Kan Chinland sungah Kawl ralhrang kan dawi suak ṭheh i Kawl ralhrang lawng si lo kan ral a simi paohpaoh kan dawi suak ṭheh hlan lo cu kan ṭawl lai i a ṭheh hrih lo. Cu vekin tu vek i zumi poisa kan hawl i common sia sia a ngantu pawl hei zo ula mah pumpak ah hi ṭawlai hi hrangah tha thawhnak sumpai thawhnak pakhat hmanh an nei ding ka zum lo. Cu vekin he Falam kan unau pakhat tla cu Mizo ṭong in ka hming lam rori in nan ning hman zak lo maw zum lawng i poisa hawl tarong sa maw nan si ti khavek minung nih kha kan Laitlang dinhmun kan Laitlang umdan lawng si loin ṭawlhla i seidat Myochit seidat pakhat mah hman nei lomi minung a sinak kha leilung tlun ah a pho chuak awk ka ti. Kawlram sung i ṭawlai i a ṭuanmi pawl Zausi kupain sipuai i nei. Ṭawlai i a suya kan din. Khoina in budget a ra ding. Sipuai i kan ṭuan lo. Phuai hrek khat vekin mui siwa rit thei si le thil dangdang in ṭawlai hrangah sum kan hawl lo. Kan hawl lo le cu mipi hnenah bawmhnak kan dil lo le khoi in kan ṭuan ding. Ralkap kan si. Ral kan do a ṭul, meithal a ṭul, ziandong cerek a ṭul, ei in a ṭul, uniform a ṭul. Mipi in pek lo le damia maw kan va ṭei ding. An bawm zenmi khami a reltu pawl nih an bawm zenmi a phuaisi pawl vekin kha pawl te kha mipi ah Zoom in maw online in maw a hlu khan lo in an um maw. Cu lawng si loin rit thei si le thil ṭhalo dawng in hna ṭuan i ṭawhlan i tuah ding cu mimal pumpak liannak ding i ṭuan thawn an bang rep. Kanmah ah sipuai yang dang a um lo. Sipuai ṭuan ruangah ṭawhlan i hngilhmi pawl tampi Kawlram sungah tampi an um zo. Thuṭhimnak ah Tamu khayain Kaliwa khayain poisa tam tuk ral an do dah nawn lo. Poisa hawl buai in an buai. Cu vekin ṭawlan phuaisi dang tampi lene hmongkhu an ṭuan pah. Lene khei an hmongkhu an ṭuan phah. Muisiwa mongku an ṭuan phah kan si ve lo. Mipi hmai ah poisa sumpai bawm ding in kan dilmi hi thinlung thiang tein kan dil. Cozah pakhat a ding laimi cozah pakhat kan si lo. Pitu ṭawlai i si. Mipi nih in bawm lo le zo nih in bawm ding an sinak an pho a lang. Khavek minung nih kha ṭawlai i an ṭut thei dah lo. Kawl ralhrang bawmtu lawng an si. An thinlung ah Kawl ralhrang nih in uk seh ti thinlung an pu. American ram ah tuhlan ah Abraham Lincoln san lai ah sal suahnak ding hrangah midum pawl hrangah sal suahnak ding zalennak hrangah mi tampi nih ṭawlai an rak tuah. A sal ni si rero mi nih anmah eibar hawlnak ding hrangah i hnaṭuan lo i rawl an ei theinak ding hrangah. A dosaktu anmah luatnak ding le an zalennak ding i a dosaktu kha an hua khavek thinlung mi kha cun seidat kan timi si. Kum 70 leng Kawl ralhrang le Kawl nih inn ukbennak i suak duh lo minung pawl thusim kha mipi nih iang hmanh ah kan ser ding si lo ti kha kei rel tel duh ka lungawi. Ban A tliang tuk. Mm. Tliang tuk kan i lawm. Pu Mawi, nangmah caan kan pek la. Nangmah nih kan kan caan kha mang kan kalpi lo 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 tin ka nangmah kut ah caan ka van chanh. Siseh, ah, ka lawm Dr. Boy. Update te kha kan van nei maw? Van tuah ta ding. Update. Kei cu ka nei lo ti Thar, thar, uh, pakhat te uh, Nawlmang Lian Thantlang ani hi a van thawh peng mi si Thantlang a si i Thantlang ca cu a ṭang taktak mi si. Hi bantuk i a ṭangmi hi um si viar cu kan dothlennak hi kan ṭhawng taktak hnga. Ani a ṭang taktak mi si dollar 50 van thawh ṭhan. A voi tampi a voi tam tuk ai nolh cang ani cu mu. Le kan i lawm kut kut in pek piak ta rih hna usih. Kan i lawm taktak. Tuzan zong ah kut tampi in van samhmi update tete nan van van tuahmi tete kha ka rak theih i kan i lawm taktak petu vialte nan cung kan i lawm pupui te hi anih hi vaurawng kanmah vaurawng hrang le atu lio kan dothlennak cun pupui te ho paoh nih kan theihmi a si. Update ṭhaṭha a kan pek khawh pinah hin hmailei i kan kalnak ding lamthluan ah a herhmi tete tampi a kan chimh khawh i a kan hngalhter khawh i a bia ngaih hi a nuam. Miphun le ram caah aa pekchanhnak zoh tikah kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Hohmanh nih tu lio ahcun kan tluk lo ti ko usih. Ka puite hi mipi nih tlaihchan ngaingaimi ah hon i chuah i kan dothlennak kong he pehtlai in a dikmi felfai tein mipi nih theih a herh aa tlak a timi kha kan herh ningin a kan pechan khotu a kan chim khotu a si. Anih hi cu a ngan a dam i a umnak line a ṭhat poah ahcun zarhkhat ah zan khat paoh hi cu pupui te hi cu vaurawng ah hin an van hmuh khawh lai. I line a ṭhat lo asilole a dam lo ti bantuk caan aa dah ti lo ah khan cun zarhkhat ah voikhat paoh hi cu a zeimaw caan ah voihnih zong a si kho i voikhat hi cu zeitik caan poah ṭhut khawh kha van i zuam mi kha si caah khan kan i lawm taktak. Mipi zong nih thazaang rak pe chin lengmang ve u. Amah pumpak hrim zong hi thazaang pek a herh tuk ve ti kha van chim ta ka duh. Si tu lio kan dothlennak Thantlang kong operation kong hi tei hlan lo kan ngol lai lo. Hmaizarh zong kan peh rih lai. Cucun Vaurawng nih tutan Thantlang operation Tilim operation he pehtlai in a bik in mit hi biatak tein kan van i focus. Zeicahtiah cun hliam a tuarmi dirhmun kan zoh tikah a biapi tuk. Kan ralkap hna hliam tuarmi hna a hma a fak deuhmi, a fak lo deuhmi ti bantuk cucun kutke hna a hon rawk cangmi ti bantuk tein khan phun thum ah ṭhen khawh an si. Fawi te a dam dingmi tete hi lamnai te ah thlop in sii kha a herh ningin a herhmi tete kha cawkpiak i ṭha tein nurse te le a zohkhenhtu hna nih zohkhenh kha an hau. Tlawmpal te a hon zual kai deuhmi kha lam naih sizung tete ah khan hon kalpi an si kha sizung ah khan an herh ningin van thlopbul kha an si. Cucun a hon zual kai deuhmi kha Aizawl sizung ah Aizawl le kalpi si kha ti khan Aizawl in cheukhat Aizawl in Delhi lanhpi awk a ṭha Aizawl ah tuah awk a ṭha lomi operation ngan taktak pawl kha Delhi ah van lanhpi kha an si. I khati bantuk in khan ṭhen thum ah kan mizaw kan i zohkhenhnak ah hin ṭhen thum ah ṭhen khawh ṭhen khawh an si. Khika lei ah khin kan doctor te kan sia siamah te nih ṭha te a si khawh chungin anmah le ti khawh tawk in an i zuam i hechet tiah an zohkhenh ko hna. Cun CDF GTRO zong ah. mipi biatak tein ramchung lei he ramleng lei he kut van van samh ciammam i atu tan ṭhohpu ah hin GTRO nih bat tein ṭuanvo an lak. Ei le din tiang ṭuanvo an lak. Ei le din tiang ah hin meh le mua hi mipi nih zeimawzat khua lei mi mipi nih an i ring nain atu ah cun an hun harsa deuh ve tikah GTRO nih meh le mua tete zong kha van ring kha an hau. Facang atun thong in an ei cang. E kha vialte kha GTRO in an rak pekmi GTRO nih cover a hon tuah dihmi kha an si hna. A bik in dam lo mi hna i laknak le i thiarnak motor an hmanmi hi motor hi taw 30 in taw 40 zong va si ko lai. Kha vialte ni fatin te datsi an hmanmi le diesel an hmanmi a herhmi motor remhnak le motor an hlannak ti bantuk te zong kha a herhmi kha a si. Le kha caan chim duhmi cu ṭhopu kan ti tikah hin a herhnak zawn kha a tam hringhran a tam hringhran. Cucaah cun tutan i tilim operation i budget phaisa a dihmi hi kan tuak a si ahcun a tam tuk. A zat chim balte cu a si kho lo caah khan rin a tam tuk a dih. I mipi nan ṭan ning zoh tikah hin tha a chia hrimhrim lo. Kawlawng lei kan ralkap an tha chia hrimhrim lo. Kuan le zen an champhang bak lo. Raldohnak ca a herhmi ah an champhang bak lo. I zohkhenhnak ti le rawl ah an champhang bak lo. Taktak ti lo ahcun mipi kan ṭhawng tuk, kan cak tuk, kan ṭang tuk ko. Tei hlan loin kan doh lai kan kut a van samhmi tampi nan um van um tikah kan i lawm tuk hringhran ti kha ṭhohpuh kong he pehtlai in cute cu van chim ta kha ka duh ko. I Puite kha bia te dang te zong van hal pah cang lai i chaklei lei update na an pe cang ma pe cang lo ka thei lo tilim operation kong he pehtlai cu zei mazat na van chim cang lai i chaklei hmunhma lei deuh pawl update pek dingmi na kan nei maw? Keimah lai ma ṭha lo maw amah pui te lan dah ṭhat lo aw? Amah lai si. Amah lai ma si. Siseh, a dang tete Pu Thawng, nangmah te na siaherhmi te na hal nak hal cang maw? Nan i lim pah maw zeidah na herhmi tete chim duhmi hna na van nei maw? Ah, bia zong tampi ka chim cang. Oh. Pupui te kha bia ka hal cang le pupui te kha lai man ṭha deuh rua lo tu hi. Eh, kaya nungak pawl van ṭang deuh ko ni hna seh an hliam tuarmi hna hi gayok ah hitin hitin tiah chim awk a ṭha lomi tampi um caah khan kan ṭang deuh hna usih tiah biak ku le yang yang ban au mipi pawl van sawm hna u. A dik tuk. Biak biak ku ka biachim ding kan van sawm la. Tilim operation kan ti lengmang mi kong he pehtlai hin thazaang na siaherhmi van chim ve ta rih law. Puite hong lut hi. Mm, van chim ko. Van chim ko a ka ti. Uh, eh, se ko ne se. Zan fatin te hi kan kan chim kan ti peng hna le. Vai mipi pawl hi a hmai kha pah ti hna lo le se. Le ze zai si po ah a mipi pawl vialte kha van i hne rih ko u. Um, ta rih ko. Oh, si. Atu hi vei ah update hi kan kan van tuah caan he van sau pa cang le Thantlang operation hi zatlang kan van aunak zong ha sau pa ve cang le vei tu tiang hi update hi zan khat hnu zan khat tlawm do lengmang hi kan si le mipi pawl zong hi tu kan chim cha cun vung tia hin kan lung a tho le vung tia hin kan thazaang ha der than le wa ka Thantlang operation ai lim ri lo ai lim ri bak lo hi ma akal cuahmah lio mi a si caan aho man kha vei ai ai nolh bun ai nolh bun peng hi ai nolh le vei a pe lo mi hi pe lo hin tin kan i zoh to so top atu hi minung thongkhat le leng kan si le thongkhat le zathum leng nih nan kan zoh le a kan pe tu hi min fang van rel se 50 kan tling ha ma tu zan a kan pe mi hi 50 hman kan tling la lo 20 hman kan tling men la lo cu ruang hrang khi si le. Minung 1300 leng nih zoh i minung pakul hrawnghrang te lawng nih vei kut van samh timi hi cu a si kho bak lomi a si. Mah ruangah cun mipi a kan zohtu vialte kha vei atu atu hi Kawlram lei phaisa hi man man a nei lo tuk kan ti a tla cuahmah ti caho paoh nih khan nan theih viar le vei ral doh lio ah cun ka zawn hin pupui te zong nih rak chim nga datsi tiang in khin a herh viar mi si le dollar fangkul kha atu lio la bang cun phaisa thlen a tha tuk le fanghlei kua ting khat si cang le fanghlei kua ting khat bak a si cang le fanghlei kua Kawlram ting khat te tel hi cu vei Thantlang operation an i tel viar ṭhan ko hna usih. 50 kan ti khawh lo zongah atu kan chim cang fanghlei kua ting khat cang le ting khat nih tam tuk te vei a bawmhchanh khawh hna. Mah ruangah cun fanghlei kua te tel fangkul te tel rak rak chuah ko nan kut rak sam ko u vei Thantlang operation kan kan ralkap kahdohnak caah. Culawng salo atu kan nih vaurawng hi hliam tuarmi kan au cuahmah lio a si caah khan hliam tuarmi caah khan kan chim bangin khan kedenh cian pakhat te tel atu atu kan hmu ciami zong nizan ah Pu Mawi nih van chim kha thong nga kan kuat cang hna tiah rak chim kha zapi nih nan van theih ko la le an herh tuk. Kahdoh lio kahdoh nak pehzulh thluahmah lio a si caah hliam a tuarmi kan ṭa le vialte zong an tam caah an herh tuk, an chambau tuk. Cun mah ruangah cun zei kan ti hnga Vaurawng mipi vialte nih nan thazaang rak chuah chin u law kedenh sian pakhat te maw chantlinh pakhat te maw puan zun khat te maw rak i hne ko u. Hi tluk hliam a tuarmi an tam lio ah mah pakhat te chantlinh pakhat te kedenh cian pakhat te tal hmanh chuah ve lo cu zeitindah mi hmai kan i khala dothlennak kan kal cuahmah lio pe si cu. Mah ruangah cun zei kan ti hnga vei Kawlram ting khat te tal hi cu rak tho ve hrim ko u. 50 100 nan ti khawh lo zongah khan Kawlram ting khat te tal hi cu Thantlang operation ca ṭan rak la rih ko u timi te kha ka van in sawm ṭhan hna. Kai lawm tuk siseh mah bia kha. Kan i lawm biak ko. Ah, yang yang ka van sawm colh ve la. Thil hi a pe i van a thon i van i thon an sum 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 suk i i ti i thon phun khan ti lo lo hau cu ka pupui te ka sawm la. Yang yang nangmah seh. Uh, biachim hi a har ngai le. Zan chiar te kan chim chia ru peng le chim cia mi lawng te khe van nolh khe van se ton le. Uh, zei si poah ah kan ralkap hna caah uh, kut van sam ko hna usih. Ram caah nunnak a pemi le hliam a tuarmi um lio ah kan nih Pathian nih inn dai tang nuam te ah a kan chiah i mah a kan chiah kan rian ṭuan kawhawlmi thluachuah kan hmuhmi hmangin kan ram caah uh, rian kan ṭuan khawhmi kut kan samh khawhmi hi a sunglawi tuk. Khattelei cun Pathian thluachuah lawng te khi rak si le mah ca khan atutan ah hin uh, pek peknak nun ngeih khi cu a a pekmi nakin khin a petu khi zeitik poah khin i lawmh deuh peng khi si le mah ca khan zei si poah ah kan ram ca hin kut samh ko hna usih. A bikin tu lio ah kan ṭa le hliam a tuarmi kan ralkap ṭha ṭha pasal ṭha ṭha hliam a tuarmi tampi an um, nan theih dih ko. Mah ca hin a bik in a herh tuk hringhran. An si ai ca hrim ah hin a herh. Mah ca khan kut van samh ko hna si. Ram chung lei hmanh biatak tein an si khawh chung in rian an ṭuan. An arti lai arti zeidang um lo le lai arti an i chiah retmi hmanh kan ralkap caah chiah siang lo te bakin an pek. Cutiang cun an si khawh chung in ram caah ramchung mipi rian an ṭuan cuahmah lio ah kan nih ramdang ah Pathian nih kan ṭuan kawlhawlmi thluachuah a kan pek le atu biakku a van chim cha in khan nan nih lei phaisa in fangkul 30 nan timi khi a tlawmmi te a lo na tein kan ram caah sullam a ngei tuk hringhranmi a si ko caah khan zei si poah ah kutsamh phil hna hlah usih, ṭangṭi ko hna usih. Pathian nih teinak a kan pek tikah cun hi vialte hi kan chim kan rel ding lawng te dawh an si hi. Tu a herh lio te ah hin kutsamh daithlang hna hlah usih timi kha van chim le van sawm kan duhmi hna si. Tuni tiang phaisa rak petu kut a rak samhtu nan dihlak cung hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah philh lo tein kan ram sersiamnak caan ṭha kan ngeih lio te ah hin caan ṭha hmang thiam hna usih timi kha van chim ka duhmi si Pu Mawi kai lawm. Yang kan i lawm. Zan fatin biak ku hen ready in um peng ve u law ko in. Kan van in sawm peng ko hna lai bia nan chimmi hi an ṭha tuk. Ṭha tuk. Siseh pupuite tu ka van in halmi kha na van thei dek maw? Chaklei lei kam deuh i Tonzang lei siseh nanmah lei siseh update tete thil thar a um maw? Timi tete kan van in hal le. Ale ka line a hlo dei i kan lut sal lo le thei lo i. Update Tonzang lam update dang cu a um lem lo i nain ZRA ZRA Eastern Command nih cu tu lai cu in ngiar ve rero ko. In ngiar ve rero ko. Ya ti le 10 million project an nei i dollar ting hnih hrawng cun nga ve thlang 10 million mi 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 thong thong mi thong 16 nih Poisa dollar 600 cio hrawng kan thaw le 10 million a kim ding i 10 million a kim le tonzang kan lak sal ding tin hi a tlang an au ve rero ko tu hi. Training kan the ve te ruah a cem ve te in tonzang le kan mah lam kan nor ding tin kha an puang ve rero ko. An puang an au ve rero ko. Cun tunai hi Lentlang sakhan hi in ra kap pha rero i ruat rero mi kan neimi pakhat cu hi na kan hruaitu le Manipur i ZRA ZRO hruaitu pawl kha Aizawl ah tonawknak a um i remawknak lam an hawl lai ah ZRA Eastern Command nih kannih kan tel ve lo tiin ngiar deuh si. Kan dawi i kan kap le kap hmaisa tu ah in pu lala fawn ding i ruat a rero ruatnak cu tampi kan nei nain a ṭul le cu kan dawi sal ko ding i thil dang update dang cu a um lem lo. I kan kiangkap tla a nithum nili liam ta i CNO Zumi fund an hawlnak ah tla Falam myone cu ṭhenṭhek kan siang lo kan lak ṭhe ding ti kha an tlangaunak cu a si ve ko. Curuangah ralring tein cu kan um ringring ko. Zumi fund hawlnak ah an hruaitu le pawl rori nih kan lak sal ṭhe ding ti kha an tlangau dan a si ve ko i ah daite um men an ra lak tum le cu Lailen pi vekin cu kan khuan piu lo ti kha cu hi nain ka rel cia duh i cun pakhat te yang yang maw a a ka rel sal lo mai ding mipi mai rel ding ah cu a ṭha deuh lo ka ti a rel sal lo mai ding rel sal lo mai Nangmah la nangmah la keimah lawng kan to ko e kan ka chim ko che he. Ni suak deuh zet mi kan nei. Ah, Kan atu ralkap i le hi kan ralkap le hi raldo an ṭha tuk i the ding um lo. CDF Hualngo ram ralkap pawl hi raldo can ṭha taktak. Chinland Council tangah a hmun kip ah Chinland Council ka koi wanji nih ralkap cuzat nan nih raso an tinak poah cu kan fe ruangah Chinland Council tang i ka koi wanji nih in fialnak po raldo kan fe ruangah ral hmai i fe ding i phone nih sawmawk ti vek menmen kha cu kan hni suak deuh i cu ruah si tam cu ka rel duh lo khi in kha kha pakhat khat cang le kan sawm na nan tel duh lo ti kha a si la la phone ding i rel lo mai ding kha cu yang lo hri seh thu fe hri ta seh ka lungawi thil dang sut ding nei len sut sawn u. Atu i ah Lailen eh salo tlangsam sakhan khoika sakhan na ti cu an in kah pah mi hna cu Lentlang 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 ka philh ca Lentlang hrawng kha ka rak vahnak cu si ven ka van philh le cucu ZRA nih mah an in kah pah hna. Ah, in dang ngiar pha ro theu i ina malte kan pia le an tlan la la phone. Ya ti le kha kha pakhat khat tung pian hmu kan nei le online ah media ah e kan hruaitu le hruaitu an bia kong nan remawknak an duh lo in kap an ti la la phone ding cu. Ah kan dirhmun hmailei hmailei kan karhlan ning ding hi ruah tikah hin tampi ralrin cu kan hau. A ṭha bik in Pathian tu nih lam kan hruai te seh ti kha kan thlacamnak siseh law amah balte minung lei kap ah timhtuah deuh cio kha i ralrin cio kha cu aho cio paoh kha hau deuh nan hau deuh cio ko tinak si cu atu na hon chim na chan kanmah le kanmah hna atu Lailenpi Lailenpi zong khi khi AA khi AA nih Lailenpi khi van Lailenpi khua khi AA nih van hngah peng ding zong khi hmailei ah caan sau ca te a si kho te lai ma si kho te lo ti tiang zong khi ruah khi haumi khi si. Atu i nanmah rih zong cu va siseh kha bantuk thil ṭha te i hmurka i i chawnhbiak khawh i a ṭha bik i khuakhan khawh lo ah khan cun mah le mah i kahnak kha a chuak hau phun hna si ah khan cun khakha cu thil poi taktak kha a hon si dingmi kha si caah khan a zei si hmanh si le thlacamnak zong kan miphun hi kan ṭan a hau. Cucun kanmah cio zong defend ṭha te kan i lak khawh cio zong kha a biapi ngaingai timi kha sisehlaw Hualngo lei zong cu kapkhat lei ah tampi nan i sersiam ve cu a hau tinak si cu ti nan ṭhawnnak ding caah mm. Chaklei in ZRA nih an in nam pah lengmang na atu rih khuadar zong cu uh, nam lalak nam hna nan ton ṭhan nan ton ve sual a si si ahcun khatlei khatlei in thil a si ve caah khan fak piin uh, Hualngo lei uh, zong kha ralrin cu ṭhan biatak tein nan mipi hrimhrim zong nih nan ralkap thazaang kha an ṭhawnter ve a hau tinak kha si. Keimah pakhat te aw pu pu mawi. Nan kan deuh hau ve. Ah Ah, oh kha van chim. Ah zeilo kan hnu lei i uh, yaw lei i a rak phanmi ti bantuk AA ti bantuk pawl kha atu chaklei in an kir cang maw ma kha? Line dir ṭhan rua hi. Ka chimmi nih van thei kho ma Puite? Ka lai a tau a hlo de hi yo lai ti tiang long kha ka thei e. Oh, yo le AA pawl chaklei a rak kaimi kha an kir cang ma tu hi. Kir an kir lo ah zeitindah an i cawm ning si timi. An kir lo. An kir ti ka thei khi lo. Yo lai long si lo. Sakaing lam i khi Sakaing ram sung lam i sin ta tampi sawmmi an nei ve. Tampi ti cu phuai tampi sawmmi an nei ve. Nan phuai khat ah mi malte malte pahra panga ti vek tete an si i cun an rel aw vek in hi 1050 kan si an ti maw hacan le 1600 maw kan si an ti maw kha vek 1000 leng si le cu Falam nih cheusiat ṭakung cu meithal kap hman ṭul pei maw a kai in an kai ṭheh thei ko lo pei maw ka ti. Nain tiang a si le tla an kap ko ding i an ne le ne lo cu thudang va si sela kap sela ne sela ti tla ka duhsak zet hai. Ia te le Kawl ralhrang cu kan ral hmaisa bik si tikah kan Chinland sungah Kawl ralhrang um lo dingmi kha a poimawh bik. Cawmawknak cu an har ve zet ding ee. Ralkap tampi sising i hrangah mi 300 400 hrawng an si le sia pakhat voikhat ei si ding, vok pahnih voikhat ei si ding. Cun va sawm awkmi kha ngapi le dal deiluah kalape lawng i cawm le cu an phun an au an kio. Cun ral ka khuaruahhar zetmi pakhat um. CDF tampi ralkap vekin kan um thei hri lomi raldo dingin kan ko awk i chin kan do lo le buainak a tam tuk. Ah, ralkap vek i si kan ṭacia nei cia le kan rak si lem lo thawn. Zu an ri kan buai kan thawi awk kan hau awk rawl hme ṭhalo le kan au kan phun kan kiau i tu hi a tuan lam in sawmmi pawl hi an tlung ṭheh thlang maw tla ka thei nawn lo e. Ka sik sa lem nawn lo i ya ti le kan kap ding an ti thul kap lo ding an ti thul kan kap thal ding an ti thul tu cu kan ready thlang an ti ve i hrekhat tharin ka thei dan vekin cu percent an lakmi tender tender hnaṭuan kha a ṭheh hrih deuh lo i khami ṭhe lawng ah kan kap ding an ti tu cu kap ding in ready kan si ṭhe thlang cu an ti ve ko i cun kap tla an kap a ṭul an kap lo le an mipi pawl nih iang tik hmanh ah a yungci an nei nawn lo ding cun mitu Pu Mawi rel vekin Kannih cu kan ral simi kan do lawng si loin kanmah kilven awknak ding kha theihtawp in kan suah ringring. Tu ah tla, Thlantlang ah tla, inn a kan duh vekin kan hmang lo. CDF Hualngo ram in kan ram kilvennak ding hrangah khakha ruat ringring a ṭul. Inn a kha tam tla kan hmang lo kan ram kilvennak dingah ya ti le relcia thei lo pi pakhat khat a cang pang le a cem tiang in kan ṭang ve ding. Khakha lawng si loin khavek thil a rak thleng pang a si le cu tamai ah khiat thei lomi a meset a thleng ding lawng si loin kan duh lo tiangtiang in thil kan tuah ve ding. Khami tiang in kha kan pin sin awk cia zo ti kha ka hei rel tel duh ka lungawi. Thil dang sut ding nan nei le in sut vivo ula. Rel ding i rel ding in tu rel ding hi a tam tuk i iang bik si kan rel ding ti kha kan thei lo theo i a hmaisa khami ah loh theih lo i rel ding kan nei mi cu Thlantlang peng Thlantlang myone i ummi mipi pawl an thazaang suahnak an theihnak an suahmi paohpaoh kha zir ding a tam tuk. Mitu i kan fale kan farle nih an rel vekin Lai arti an neimi tete hmanh ei siang loin ralkap hrangah an ti. Lailam khua paohpaoh an theimi hmuahhmuah an neimi hmuahhmuah Thlantlang ihsin ralhrang dawisuaknak dingah an theihnak hmuahhmuah an suah a si ti kha fiang tukin ka hmu. Ka lungtla awi. Khavek thinlung kha pengkip nih khuakip nih khavek thinlung kan nei sela cu tuni tu tik cu ah kan Chinram ah Kawl ralhrang hi a cem thlang ning. A cem thlang ning. Khakha ka hmu dan si ka fak ngaingai ka uar ngaingai. Khavek thinlung rori ding kha si. Tu vekin a zohtu mipi ta zoh men si loin mitu ah kan fanu kan farle nih an rel vekin tuchan poisa man a ṭhal lai ah dollar fanghra tla a santlai thotho. Cun kan hrangah mipi hlei lo aku ding kan nei lo. Mipi nen lo ah khoina ah kan pawimawmi kan dil ding. An simkim hri lo pi operation an fe uniform pahnih an keng sun zan ruahsur le tla khami thotho khami ruahsur cingin kha ni raksa le khami kha an hruk thotho ni sa lo le ta taksa hlum in khami an uniform kha ro ko an hruk sal tikah uniform nih a tuar lo. An ralkap ra tlungmi pawl tla cu uniform hruk ding tla an nei nawn lo, uniform hruk ding nei lo, kedan bun ding nei lo ti vekin si an rak tlung. Kha vek pawl hrangah kha dollar fanghra man kha Kawlram thong 50 hrawng si. Tu caan ah nikhat mi pakhat nih Kawlram thong hnih thong thum hman thawh caan si. Khami tikah dollar fanghra tla santlai thotho. Dollar 20 tla a santlai thotho. 50 za tengteng si lo kan theitawk a zotu pawl kha theitawk kan zo ding i kan theitawk in thazaang kan suah pei u ti kha ka lo sawm duh hai ka lungawi. Mm. Kan i lawm tuk pupuite. Uh, caan tawite hliam tuarmi kong he pehtlai in van fianter ka duhmi te a um. Tunai hrawng hi hliam a tuarmi kan hon ṭhathnem deuh tikah mi cheukhat nih hliamtuarnak i thlopnak i a dihmi paohpaoh hi Vaurawng nih nan liam nan liam maw liam lo timi a kan halmi zong an um. Vaurawng nih liam dih ding i a ruatmi zong nan um. Le hi cawn te hi tu atu ka chimmi te hi mipi nih ṭha tein rak ka ngaihpiak tau ti kha ka duh. Keimah i ka chimmi hi official te a si a dikmi bak a si. I Vaurawng nih hliamtuarmi kan zohkhenhnak mipi he pe i bawmchan in hliamtuarmi kan zohkhenhnak ah hin a hramthok in kutke tlamtling lomi le mit a rawkmi, hnakhaw a rawkmi tiin bawmhnak kan rak sermi kha si. Ke pakhat bunh ah hin tingkhat le thong 50 Indian kan dih. Kut pakhat ah tingkhat le thong 50 kan dih. Hnakhaw pakhat ah thong 50 kan dih. Mit pakhat ah thong 50 kan dih. Cucu cu ahohmanh thleidannak nei lo te khan Vaurawng nih khate khan kan rak tuahpiakmi hna kha a si. I Cu hlan ah cun Delhi ah khan rak kal a si i kutke tuah paohpaoh le mit ti bantuk tete a herhmi paohpaoh kha Delhi ah khan kal a si i Delhi an rak kal tikah hin a zultu hi pakhat a simi an um, pahnih a neimi an um. Kha vialte an umkalnak zong kha a hlan ah cun kan rak ring dih hna. Tikah minung pakhat hliam tuarmi nih phaisa a dihmi India phaisa a dihmi total Delhi a caam chung i a sizung kalnak taxi fare vialte hi minung pakhat nih hin a dam tiang ah hin thong 30 in thong 40 lakar hi a dih. Ei le din kha cu takhan va chia rih ko um seh. A tlangpi in minung pakhat hliam tuarmi nih a hramthawk in a dongh tiang a dam tiang ah hin ting thum pawan cin hi an dih dih. Cucu minung pakhat ca si. Kut ke kut pakhat ca. Kut pahnih a bulmi ke pahnih an bul a si si ahcun daih kha va si cang. Le khati bantuk khan a si tikah cucun hihi cu Aizawl ah tuah khawh a si bak ti lomi a nun si le vanṭhat Delhi ah kuat a hau tiah timi an um. Cu pawl cu chungril lei ah kuan te hna a ummi, luchuak thluak chungah kuan te hna a ummi ti bantuk Aizawl tuah khawh lomi khan um. Kha pawl kha Delhi ah kuat si. Le cu hlan hi kuatnak ah hin undercut an rak ti cu zong cu rak tuah khawh hlan deuh te ah khan minung pakhat min hna hi minung pathum hna kalternak ah rak hman si. Mi min kha rak hlan si ko cu. A hlan in khan rak hlan si. An hnu deuh tu ah khan undercut kha an tuah khawh i khati khan Delhi le khan kal khawh kha a si. Le cuticun harsa ngai in kan rak kal i kan rak tuah i nihin ni tiangah ke ke 80 reng lo, kut kut 20 reng lo, mit mit ruk reng lo, hnakhaw khaw sarih khaw riat ṭihcia ngai in cun ka chim kho ai lo sinain cu vialte cu vaurawng le mipi hmang in kan tuah cangmi kan remh cangmi kan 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 tuah cangmi kha an si. Ahohmanh nih a dang NGO zong nih ahohmanh in kan bawm lo. Mi zeihmanh in kan bawm lo NGO ti bantuk nih mipi nih kut nan rak samhmi tete in khan tlawmngai mi nih kut nan rak samhmi tete khan vaurawng nih ṭuanvo kan lak dih. CDF zong ṭuanvo kan lak dih. CNA zong ṭuanvo kan lak dih. Khakha mipi nih fiang tein rak kan theihpiak u ti kha ka duh. Atu atu hi Delhi ah zapi i kuat khawh kha si ti lo. Kal har cang tikah khan acozah lei kap ah khan buaibainak kan neih caah kan i kuak kan kal kho ti lo i atu hi Aizawl ah ṭhahnem ngai te an um. Le atu a rauh hlan ah Bawipa nih a rem a ti si ahcun ke bunhnak kut bunhnak pawl setzung Delhi kan hmanmi company setzung an seh kha Aizawl ah kan van ṭhial. Kan van ṭhial i hmai zerh zerh lo cun an bunh dih cang lai. I Aizawl ah khan Delhi kal hau ti loin khan kutke kha bunh thluahmah si cang lai. Le kha kha vaurawng team hna i kan timhtuah ning le kan rianṭuan ning te zong kha a thar van in theihter ta hna ka duh. Le Aizawl ah khin minung 50 60 ih khawhnak ding in thlakhat ah thong 60 in kan hlan. Cucu ṭuanvo a kan lakpiaktu kha CRCM an si. CRCM nih ṭuanvo an kan lakpiak i anmah chungin lawmman te retheih man te kan pek hna i full time in minung pahnih nih khakha an zoh. Le kha tikah atu vaurawng cu Chinland acozah i Chianmai Yuanci ṭhan he Chianmai Yuanci ṭhan he hmunkhat tiah rian kan ṭuan cang lai hmun tiah ṭha tein minsign thutnak kan nei i hnatlaknak kan nei i atu cu Chinland acozah si cozah he khan hmunkhat ah rian kan ṭuan. Cu he a van in pehtlai in cu atu ahcun CHO timi nih khan N, NGO sinin bawmhnak an hmuhmi zeimawzat te kha a um ve. Khakha tun cun zeimawzat anmah zong kha an hon cawlcang ve. CHRO zong nih zeimawzat te tlawm parik rak te khi an hon cawlcang ve. Cu hlan vialte cu mipi hmangin vaurawng nih lawng nih kut ke bul le mitcaw ti bantuk hliam kha paopaoh kha ṭuanvo kan rak lak. Le kha bantuk caan lakkar te pakhat te mipi nih nan i fian ding a kan duhmi cu tlawm ngaingai in mi cheukhat nih hliamtuarmi caah cu ca kut ke bul ca cu ca tiah hetchet tiah fundraising rak tuahmi mipi sinah bawmh a halmi ramleng ah bawmh a halmi hi minung pathum pali nan um an um kan in theih hna ṭha tein kan in theih hna asinain an tuah ve mi te kha cu tuah ko hna seh kan hei ti i kan holh lo i a ṭha ngai mi a lo nain kha bantuk tete kha a si khawh chungin kan miphun nih atu cu vaurawng zong acozah hi hmun khat ah CC Chiang Mai Wanci ṭhan ah tangah ṭha tein acozah he pehtlaihnak kan neih cang caah rian kan ṭuanmi paoh hi official deuh te a kal dih kha a ṭha. Zei paoh khi ṭha tein kan phaisa hmuhnak kan phaisa hmannak vialte zong kha mipi nih kan i fian deuh kha hauh caah khan kha bantuk tete zong kha ramleng a ummi Khrihfabu kip le mipi community kip nih nan rak theih dingmi cu kut ke tlamtling lo le mitcaw hnachet vialte zohkhenhnak dirhmun kong ah hin a tlangpin atu acozah lei acozah le vaurawng nih biatak tein tuanvo an lak ko ti kha Chinland acozah le vaurawng Chinland acozah Chiang Mai UNC ṭhan ah le vaurawng nih hmunkhat te ah tuanvo an lak ti kha nan kan theihpi ding kha van chim ka duh. Cucun CDF vialte zong a hlan ahcun inn an rak hlang kho deuh lo i CRCM ah khan kan rak chiah dih hna i mizaw hi voikhat ah hin pakul 30 hi inn mizaw hi rak neih peng kan rak nei peng. Le atu cu anmah tein inn khan van i hlang pah cang hna tikah mah le CDF cio in hliam tuarmi tete umnak te zong kha a ummi kha nan um. A ṭha tuk kha a ṭha tuk nain nan re a thei tuk sual lai tiah nanmah caah hliamtuarmi kan ralkap hna raldomi hliamtuarmi hna caah zohkhenhtu minung ṭha tein rawl chumtu tiang in lakpiak in CRCM nih ṭuanvo la an vau rawng hmang in ṭha tein kan chiah. Aho paoh nan i tlum dih khika ah khin. Ṭha tein khika ah khin va fuk hna u law ṭha tein hmunkhat te ah CRCMC ah khin va um u law nan zaang a dam deuh lai. Phaisa dih heumi zong a tlawm deuh lai. Nanmah le CDF cio zong kha nan tet ta lai phaisa kha. Le cucaah cun khi zawn te ah khi zawn te kha CDF vialte zong nih an theih dingmi CDF ka ti tikah CC tang i a um CNA, CNF le CNA le CDF lawng kan, kan ti duhnak a si. Cun CNF he mahamei a simi PDF tampi an um. Kha pawl zong kha kan cohlan thotho. Mahamei a simi cu e, Chinland Council le mahamei a simi paoh kha kan cohlan. I atu i mahamei a si lomi paoh kha cu caan lakkar chung cu cu kan zoh kho kan van kan kan bawm kho ve ti hna lo. Cu hlan ah cun kan bawmh bak hna. An i khat dih. Asinain atu hin cun kan dirhmun kha a van i dang tuk tikah khan khatite khan kan hon kal rih mi kha si i caan tu nih bia chim te ko seh tiah kan ti. Le cucaah cun tuzaan ah cute cu zeicahdah khon chim duh ti si ahcun hliam tuarmi paohpaoh i a zeizong paohpaoh khi vaurawng nih kan liam dih kho lo. Khi liam dih ding in khin cun Khrihfabu pakhat nih kum khat ah a thawh bakin thong thum cio hna nan thawh hau hnga, thong li cio hna nan thawh hau hnga. Minung pakhat nih kum khat ah zali nga cio hna nan thawh hau hnga. Cu lo ahcun minung pakhat sizung an umnak hin India phaisan ting sarih ting riat kan dihmi dawn um cu. A dihmi um cu. Ting hra hna dihmi dawn um cu. A fawi te lo. Le cucaah cun zeitluk in dah medical lei kan i zohkhenhnak hi a harsat timi mipi nih rak kan theihpiak u. Phaisa a tho lo komi hi a vuivaimi nan si. Taktak ti lo ahcun. Cucaah cun phaisa thomi nih cun vaurawng hi an kan zumh ve le kan rianṭuannak an i fiang ve le phaisa thomi paoh hi a vuivai lomi an si. A phaisa tho lomi paoh hi a vuivaimi nan si. Le cucaah tuzaan ah kha kha fiang deuh tein van chim ka duh ko. A herhmi tete hmailei zongah ca zong in thanh ca zong kan hun tuah lengmang lai i mipi lei kap nih zeitindah an cawlcang timi tete kha nan van fian ding kha kan duh ngaingai. Anmah le CDF cio in hliamtuarmi zeimawzat an i zohkhenh, a zualkai deuhmi le kutke bul le mitcaw ti bantuk tete kha vaurawng le atu biatak tein acozah lei nih vaurawng nih ṭuanvo kan hon lakmi cu an si ti zong kha van fenhter chih kha ka duh i sau nawn te ka van chim i ruah zia ka thiam u mipi nih theih herhmi si deuh in tulio hliam tuarmi kan hon ṭhahnem tikah a vuivaimi zong nan um kho mah duh ahcun vuivai lo tein ah ṭha tuk hin aho paoh hi i zohkhenh kho dih seh ti hi kan i duh nain zapi rianṭuannak a si caah zulhphung tete kan nei i kha zu zulhphung pin lei in khan cun ahohmanh pumpak in kan i bawmchan kho hlei lai lo caah khan a ruah zia tu rak kan thiam u kan si khawh tawk le a sining paoh a herh ning paoh in kan cawl khawh tawk paoh tu cu aho cio paoh bawmhchanh kan kan in duh hna kan ralkap nanmah ca a si khawh chungin rian kan ṭuan peng ko lai ti kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si i keimah tein lunglawmhnak van chim ko ning tampi ka lawm ti khan mu. A siseh law atu cu a donghnak bik ah pupui te nangmah va chim ding ka van in sawm lai cun update kan van tuah lai i cucun donghnak caan kan hmang ko lai. Kan ralkap le pawl an thinlung hi uar um zet. Tutum Thantlang operation ah kan hnen i commander pakhat kha a hi lam kut in meithal mu nih a nga i a tlang i himi kut pakhat a tan hina in hina hi a nga tel ti. A nu le pa le a nupi an ra i a yang si le ta meithal na kapnak bik himi a tan zo i na cawl a tul thang na suak tul thang ka duh lo ka ke lam kut in ka kap thei si a ti. Tu vek rori tu a tla tu hi sizung in a tum. Hina lam kha cu dam thang a tan mi kha. Hina in tang ko an ngahnak kha a dam si lo. Cuti cing in kha inn ah um loin a khuanh kha a khuanh cem tiang um loin kem ah a rak tlung i ka zia ve tein Thlantlang ka feh sal ding a ti. Cu vek rori in kha Thlantlang ralhrang par ah kan ralkap pawl thinlung an put dan kha mipi nih nan thei a tul. Tuvek in tu Pu Mawi nih a rel i ka khuaruahhar zenmi ka hrangah a fiang rori ya te le mei a pal ruangah ketanmi pakhat tu Aizawl sizung um rero mi um. Yang tin si ke tu an tuah dan le yang tin si an yang lo dan ti kha tu hi ka ka sungchan rero lai ah Pu Mawi nih rak simi ka lungawi zet. Oh, yang si le ta. Kan thei tawk kan suah cio pai u. Kanmah umnak tiar le kanmah tuan thei tawk tiar in thei tawk kan suah pai u. Tu ka hnen ah ka kiang ah ummi hi hi nari operation, Taingen operation, Tonzang operation na lai i ah ral sidan ah daya a nga i hrekkhat cu ke tan tul dingmi tivek kut tan tul dingmi tivek kha an thinlung pacang tuk i tan tul loin tu ah kem ah an li chin rero ke in tu ah ke i fesal theimi hi pahnih kan um thang ya ti hmanh in jaing deuh loin cun fe nawn lo ding kan timi kha an thinlung ah tawhlan i seidat pian ṭhan tuk ruangah tu cu ke in an mai nan feh thei i sidan ah fe lo hmanhsehla post le A ṭul ṭulnak ah khualtlawng thei le ṭawan ṭhansawng thei dinhmun rori ah an chuak sal. Khat tuk in kan mi kan kan mino le kan ralkap ṭha pawl nih kan ralkap kan mino pawl nih nunnak lawng si loin an thinlung ah khauhnak tumpi a um tikah a caan ah cu ka re ta sia Pathian nen ah ta lungawi tu ka chim theo. Pathian bawmnak ruangah ke i feh sal theimi kut hmang sal theimi hi tampi kan nih cu kan nei. Kan nei tikah Pathian thluachuah ta para ta ka lungawi. Cu vekin i tu ah ramdang i sin hi vaurawng zun thil zotu pawl nih a tak ah nan hmu lo tikah dayang ah mi tu la kha kan rel hnakin a tak ah a yang lo zet. Aizawl i sin kan hliam mapu a buaipi tu bik hi sunzan it loin a rak buaipi ve theo i an hma pumi le an tuan dan le an um dan ka sut tikah kei ka rak tuanmi cu a niam tuk. Cu ruangah an hrangah volunteer rori in ka pek awk ti bakmi si ve. I cu lawng si lo, kan ruat dingmi tampi a um. Ram le miphun hrangah kut ke mit ram le miphun hrangah a pektu kan ralkap pawl hi revolution chungah revolution ṭhe ah yang si an hrangah kan ruat ding ti tiang in kei cu ruatnak tampi ka nei ringring theo. Mit miat zetin a sang bikmi an taksa peng tiangin ram hrangah a hlumi pawl hrangah kha mipi nih zoh menmen ding tla a si lo ka ti. A iang a va si le tla Thantlang cu kan lak ko ding. Pathian nih in bawm ding kan lak ko ding. Kan neh ko ding. Neh tla kan neh tengteng ding. A ra lai hri dingmi Thantlang lawng si lo Hakha, Falam, Tedim, Kanplet, Mindat, Khaikam a za tein neh ṭheh kan tum ding, kan norsuak ṭheh ding. Kawlram sungah Chinram luamio nemi hmaisa bik si dingah kan zuam cio poi uh. Zuam cio dingin tla ka lo sawm hai. Cu vekin ka rel sia vekin Chinland Council, Chinland Government kan Chin cozah yang hman vun ngui an ei hri lo. Kan Chinram ah ṭunṭhuat PC um lo, tabawa tayan zata um lo. Luta yin mit a nei mal bik kan si. Mipi nan thei tawp ra ṭang ding in tuzing ah ka lo sawm sal. Tuvekin tuni ah ral a do rero mi kan ralkap pawl hi nain upatnak ka pek. Ka lungawi. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Update kan van nei maw? Dong lai ah update pe si. Eh keimah ka nei. Kuvan na nei maw? Hoi keimah tuan ka cem ning. Bawi ṭha bik sinin dollar 100. Cun ramtin sang sinin dollar 50. Kan i lawm tuk ti nak kan lunglawmnak zapei bang nak langhter hna usih. Kan i lawm. Thang kei. Pu Bawi Ting Thangpeuh Matupi si. Canberra, Australia i khuasami si. Hliamtuar ca dollar 100. Cun Pu Run Ṭhakam Hriphi Brisbane i ummi hliamtuar caah dollar 50 a van i nolh ṭhan. Si petu lunglawmhnak ah kan kut beng usih. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Ah, kei pahnih ka van nei ve. Nungak dar, darte dollar 100, ka utawk te nupa dollar 100 pei piak hna usih. Canada cu anmah pahnih nih hin kan chanh lengmang ko. Kan i lawm tuk. Darte kan chanh bak pu mawi a hmaan. Ha? Nungak darte timi zaman i rem kho tuk. Hmm. An chanh bak. Ka bochan tuk ve. Darte darte sinah cun um u law suimilam pathum chung bia an ruah hna zong nan vui lai lo. Ngai peng la kei zong ka ngai peng. Ka ngai peng. Ka khuaruah harmi si. Cun a bia nung tuk cu. Vaurawng ṭhut hi ka sawm la duh lo cu. Ka sawm lengmang la duh lo. A bia nung bak mi si. Ka khuaruahhar mi. Kha a si ahcun kan donghnak caan kan hmang lai. thaizan a kan ṭhutpitu ding kha hika Chinland Council lei in kan pa le pahnih an si lai i Pu Bawi Kung le Salai Paul an si te lai. Pu kha kha an si anmah pahnih an si lo seh le a dang nih an van thlen ṭhan te hna lai i Farkawn in an han ṭhu te lai i thaizan hi a biapi ngaingai nai hrawng an meeting tete biathar tete van ngaih ding zong kha kan nei lai kan chim cang bantuk khan a si khawh chungin Friday night paoh hi Chinland Council Chinland acozah nih vaurawng hmangin chim an duhmi thanh an duhmi mipi sinah thazaang pek an duhmi tete kha chimnak caan an nei lai tiah kan ti cang kha thaizan in van thok lai cucun Friday night a si lomi thlakhat ah zarhkhat paoh hi Chinland Council Chinland acozah caah fundraising kan tuah lai i cuacun atu i pupui te nih a van chim bantukin kan cozah dirhkamhnak tete a herhnak zawn tete kha ah khan kan kut khat ah voikhat paoh cu samh kho dingin timhtuahnak rak nei hna usih law fanghra fangkul ti bantuk te zong kha ready cian rak um usih ti kha ka van thanh pah chih duhmi kha si. Kan i lawm taktak. A si ahcun tuzaan kan donghnak hi biakku nih thla kan campiak seh law a hramthok kha yang yang si ruan ka thei i biakku. Hello. Kan i lawm tu zing ah ka zawn hin papui te zong caan sau nawn te vauruang ah kan van in hmu ti lo le tu zing ah na mithmai kan van in hmuh le na mithmai kan van in hmuh hin cun mi mipi zong hin thai tho kho tuk papui te thu la tia hin cun a lulu in view thong khat hi cu an van in zulh cia cang ma kha se le mipi nih hin tu lio hi cu an tlaihchan tuk le Pathian nih hin damnak hi lam in hruai ve chin chin ko seh timi te kha thluachuah zong kan van in hampiak ta duh. Cun mipi a kan zohtu vialte share lai in thazaang a kan pe nan cungah kan i lawm. Cun tuzing hi a bik in kutput te he rak kan zohtu hliamtuarmi kan ṭan le caah tiah kutput te he a rak kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Ti cun a donghnak ah thla ka cam la le cun kan caan kan donghter ko lai. Thla cam usih. Bawipa Pathian na cungah kan i lawm tuk. Tuzing tuzan caan zongah nangmah sinah Bawipa hramthawk in kan rak in hal bantukin a dongh tiang lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. Tuzing tuzan caan ah bia kan i ruahmi vialte kan chim sualmi kan ril sualmi um cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law kan chimmi vialte nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law kan ram dothlennak teinak ding caah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko ti na zaangfah hal in thla kan cam. Culawng si rih lo atu lio zong Bawipa kahdohnak a ummi kan ralkap vialte hna zong nangmah nih umpi lam hruai hna kilveng huhphenh hna Bawipa hliam a tuarmi vialte zong a rauh hlan ah damnak tlamtling an hmuh khawhnak ah an cah thla kan campiak hna pupui te zong nangmah nih lunun ngandamnak thluachuah hi lam hruai zungzal ko tiah ca zong ah thluachuah kan hampiak culawng si rih lo ngaihchiah chawva in a rak thotu kan mipi vialte hna ca cung zongah thluachuah kan hampiak hna an rian an ṭuan an hawlnak kip ah nangmah nih thluachuah za hi lam hruai ṭhan hna law hmailei caan zongah ram le miphun caah ngaihchiah chawva kut a samh kho peng tuan si khawhnak ah an ca thla kan campiak fawn hna kan i lawm tuzan kan caan hmannak a donghnak pin lei ah pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam ṭha kan hruai ṭhan rih law thaizing thaizan caan zong a dam le lawng te ai tong ṭhan rih mi kan si khawhnak ah kan nunnak vialte zong nangmah kut thiang kan in chanh na sinah lawmhnak biachim bu he a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Ee. Bye bye hna lo. Hmm.